just rhybydd, fy'n a lwyth o iaith gref yn yr podcast yma a loads o bethau cool eraill. So, mwynhewch. Helo a chroeso i podcast Hansh yma ar wsos Pride Cymru. Fi di Cadi Dafydd ac yma hefo fi mae Ifan Llywelyn. Da ni'n di drafod sut beth ydy bod yn gay, materion gay a just bod yn gay. So ni'n fynd sydd mewn, I suppose. Dwi'n eisiau gwybod sawl gwaith ti wedi clywed y cwestiwn yma, ond pryd o ti'n gwybod bod ti'n gay? Dim rili'n gwestiwn dwi wedi glywed mor aml o hynna, i fod yn hollol onest. Fel, dwi'n siŵr yn y dechrau oedd yn digwydd lot, ond yn ddiweddar fel dio ddim yn cwestiwn sydd o fyny. Ond dwi'n meddwl bod o fewn fel y byd Hollywood a sut mae'n cael ei bortreadu ar fel television a falle, mae'n rhyw syniad bod o'n fath rili emosiynol, ond fy mhrofiad i'n bersonol oedd bod o, wel, trin oed y rhyw yn rhywioldeb fel, dwi'n meddwl bod ni o'r cenhedlaeth o pornograffiaeth ar-lein, a dwi'n meddwl drwy hynny nes i kind of canfod be o'n i'n licio, be ni ddim yn licio, ac o gynnau gariad ar y pryd, a oedd hi'n bach o amser dyfystydd lle yn ystod yr dydd, o'n i'n yr ysgol, mynd allan o'r hogan yma, wedyn gyda'r nos, cyn i mam o dad ddod adra, pan dwi ben yn hun efo'n laptop yn stafell, kind of yn... Ie. Be amdano chdi? Dwi'n rili syniad bod ti'n cael cwestiwn, as in dwi'n cael cwestiwn bob night out. Go iawn? Mae bobl fatha, so, hwnna di'r fatha go-to cwestiwn. Ond, esbryd, dwi'n gwybod, suppose, dwi'n nath ti feddwl hefo fatha, mae Hollywood i kind of romantiseisio fo stuff like that, which mae o rei pobl. Ond ti'n gwybod, dos na ddim betha, iddo fi anyway, ddim betha wbeth yn digwydd, a ti'n fatha, oh my gosh, be os dydw i fel hyn? Mae just ti'n kind of gwybod ers yn ifanc bod ti slightly bach o wahanol. Mae gen ti kind of fatha yr peth no ddim gadael dy hun kind of deimlo fel eich bod ti'n gwybod. Definitely. Ond bod ti ddim quite yn derbyn y ffaith i chdi dy hun, neu bod chdi'n quite yn fodlon just fel gwynebu fo yn blaen ac just fel cydnabod y peth. Ond dwi'n meddwl bod fatha rwan enw, dwi'n meddwl bod yna byth fatha sioc o fatha, fatha mae gay yn thing ac ella bod fi'n yn hyn. Dwi'n fel, mae wastad fatha pan ti yn kind of sylwi fo, dwi'n meddwl bod ti'n edrych yn ôl, ti'n meddwl, dwi'n kind of gwybod. A gen ti bobl hoyw o gwmpas chdi'n tyfu fyny, ta? Ddim really. Mae'n gynnu fatha mae gynnu hen anti sy'n gay. Ond bod ni'n gwybod bod hi'n gay. Rhywun yn y teulu? Be? Rhywun yn y teulu, felly? Ie, ond oedd o ddim yn fatha... Dim bod oedd o ddim yn cael ei siarad amdano, oedd o just fatha... Dwi'n meddwl ni fatha fel plant bach yn naif, just fatha, fatha... Hi a meti, ti'n gwybod fel? Ie, hi a meti ddim byw fe gilydd. Ie, totally. So oedd o ddim yn... Dyna ddim byd fatha... Dyna ddim byd fatha... Really fatha... Dyna neb roed eista ti lawr o bod fatha... Mae hyn yn thing, by the way, a mae o'n oce. Ti'n allan fel? So oedd o bach yn fatha... Ti'n gweld clips o stuff ar teledu neu ar ffilms, whatever, a ti fatha... be oedd hwnna? Ond oedd o ddim byd digon out there i ti fod fatha... Oedd o'n ffilm amdan bobl gay. Oedd o just fatha the sidekick. Rhaid chdi? O gyda fi neb yn y mywyd. Nes i fi... Wel, dwi'n gwybod, nes o'n i'n siŵr 16 neu 17, nes i ddim dechrau fel gweld pobl yn y byd go iawn oedd yn hoyw. Mae'n siŵr o na, ond dwi'n gwybod. Gen ti kind of, dwi'n meddwl, ti'n gwybod yr sketch awful na, dwi'n gwybod mwy na dim, The Only Gay in the Village, lle fel mae'n gwadu bod o'n hoyw, ond mae pawb arall o gwmpas o yn, kind of thing. Dwi'n meddwl bod hynna yn adlewyrchu kind of ymhrofiad i o ryw ffordd, lle ti just yn convinsio dy hun bod yna neb chdi di'r unig un. Ie, oes. Sydd yn... Ie, cos os ti'n gweld o, ti'n meddwl bod ti'n mynd dy hun, dyd. Definitely. Ond dwi'n cofio yr enghraifft cyntaf ar dyledu fi weld oedd Skins. Dwi'n siŵr un o'r cyfresu cyntaf, lle gen ti yr un hoyw oedd fel efo'r gwach, swishy blond. Ie. Ac yna un olygfa lle oedd o'n i'n gwachod efo'r teulu gyda'r nos, ac yn un olygfa lle oedd o'n cael ei daclo i'r llawr gan un o'r bullies. A wedyn dwi'n mynd yn dechrau cusanu. A dwi'n cofio fel teimlo tu mewn, ond tu allan bod fatha, a fi, be maen nhw'n neud? Dwi'n cofio fel mynd, just fel perfformio yr echnos. Os dyna ti'n weld rownd i chdi, ti'n meddwl fel hyn dwi'n fod i reactio i hynna. A dwi'n meddwl dyna pam mae fatha coli bobl allan ar jokes bach mor bwysig. Cos
os ti'n kind of tyfu fyny hefo rhywun fatha'n jocio amdan wbath ge, ti'n tyfu fyny fel kid, ond wedyn y hynna ti'n mynd, mae'na dal undertones yn sticio hefo chdi, dwi'n meddwl. Ond dwi'n cofio, yr peth gyda ge nes i fod ar teledu, oedd e, wel, cofio'n hogia fi, a dwi'n cofio'n genod fi. Christina Aguilera, We Are Beautiful. Ac o'n i'n fatha, tongues and all. Ond fatha, ti'n cofio amdani ar Esbydorec? Dwi ddim. Rhaglen fatha rygbi y merched. Ond yna fo, dwi'n gwybod dwi wedi gwneud hyn fyny, byddai convinsio hyn, ond dwi'n siŵr bod na y hogan yn cysgu fi gilydd fanna. Dani. Ac dwi'n fatha, dwi'n gwybod os dwi wedi isio fo ddigwydd. Manifestio. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod, lot o ferchad, stafell newid, shorts byr, taclo. I don't know, ond fatha, os nath o ddigwydd, hwnna oedd o gael, o'n ifanc. Ond yn eitha ysgol gynradd, dwi'n meddwl. A dwi'n cofio fatha, dwi'n newydd ddeud bach nôl, fatha, dwi'n rhaid cofio fatha, mae hyn y thing. Ond dwi'n cofio moment yna bod fatha, bod mae'n gallu, fatha, mae bobl yn byw o. Dwi'n gwybod o'n thing, jyst o'n i'n all bod bobl fatha yn actio ar teimladau nhw. Ti'n dweud mae'n wahaniaeth, dwi'n meddwl, o gwybod bod, dwi'n teimlo fel hyn am genod, ond dwi'n mynd all bod bobl yn actio arno fo. Wel, hefyd dwi'n kind of ddiweddar, mae'r sgwrs di bod yn fel, ac ar fyny chydig yn y teulu o ran fel ffrindiau teulu sydd yn hoyw neu fel... nath dad yn ddiweddar sôn bod gyda fel rhyw fancy ewythyr yn dod draw bod yna hyn ac yn fel rhoi anrhegion iddyn nhw ac oedd o'n fel confirmed bachelor kind of thing. Ac fel mond yn ddiweddar yn dweud y stori yna. Really? Fel cwbl o fisos dweitha. Ac yn fel pam nath chi ddim deud hyn. Ti'n meddwl bod nhw wwan yn siarad amdano peth achos mae'r amser di newid neu fatha dwi'n eich bod o yn naif i feddwl, ond dwi'n meddwl jyst fel heb croesi meddwl nhw. O, reit. But mae hynna gweud cool dda hefyd, os oedd o gymaint o hynna nôl a bod o fatha ddim really di meddwl ddim byd ohono. Ti'n fel, yeah, that's how it is, kind of thing. Dwi'n meddwl, mewn cymunedau kind of cefn gwlad neu dosbarth gweithio, y ffordd mae'n cael ei bortiadu di pobl dosbarth gweithio diaddysgiedig sydd yn gwbl nerbyn wbath progresif. Ond yn aml iawn, beth sy'n digwydd ydy, mae yna rhywun yn y teulu yn wahanol, a mae pobl jyst yn get on with it. Cerwyd dyna, maen nhw wedi arfer gwneud. Unrhyw, Wyt ti'n gweld fatha, wbath fatha, cos fel yn sôn cynt, ti'n tyfu, fatha, ti'n reactio i ffordd mae jokes bobl neu ffordd mae rhywun arall yn reactio efo, ti'n tyfu efo hynna. Ddim ti, fatha, mae rhywun yn. Wyt ti yn gweld hyd yn oed heddiw bod yna dal undertones o ffyrdd hen ffasiwn o feddwl? Yn cymdeithas ni rwan? Noson allan yn Bwllheli, fel anaml iawn neu siarad fo'r hogia o'r ysgol, fydda fwy debygol jyst fel yn ffrindiau fi nôl hynny oedd yn genod. O'n i full on y stereotype fel yr un cwiar efo fel 5 i 6 ffrindiau merched. Cwestiwn i chdi, actually. So, ti'n dweud cwiar am de. Os ti'n deud bobl fatha, achos na ddweud dwi'n gay, na beth dweud dwi'n lesbian. Be wyt ti'n dweud gay, queer, be? Dibynnu ar y sefyllfa, fel, swn i'n dweud fel yn dechnegol gay, dwi'n dweithio, dwi'n teimlo yn fwy agored drwy kind of deud bod fi'n queer, heddiw mae'n fwy o term flanced ar gyfer criw o bobl, ac dwi'n meddwl gyma fi'n eitha, dwi yn rhan o'r gymuned yn Llundain, so mae'n yn ffordd o ddeud bod fi nid yn unig yn hoyw, ond bod fi hefyd yn rhan o'r gymuned yma. Ti'n perthyn i fath mwy. Mae gen ti just yr kind of splinter, dwi'n gwybod i'r gair Gymraeg, fel yr splinter sy'n digwydd o fewn y gymuned ar hyn o bryd. Lle mae gen ti, ti'n gallu bod yn ddyn gwyn hoyw ond Tory efo dy wr a dy gi a dy blant sy'n byw yn pethau, a wedyn gen ti fod yn fel ferch traws di sy'n byw, sy'n o dosbarth gweithio, a di'ch profiadau chi, jyst yn byd o wahanol, fel sut da chi'n dod at eich gilydd mewn un cymuned, mae'n... Dwi'n meddwl bod fatha the LGBT community yn fatha day to day wan, mae kind of hawlio'r term queer yn ôl. Dwi'n meddwl cynt oedd o'n insult yn dweud. Dwi'n meddwl bod o rwan mae kind of pobl yn tan hawlio fan ôl ac yn mwy o fatha, fel ti'n dweud, broad umbrella term, just amdan y gymuned. Dwi'n meddwl mae
nes i astudio astudiaethau cwiar yn brifysgol, so dwi'n meddwl bod fi'n dod tuag at term yn fwy academaidd, a doedd o ddim yn derm oedd yn cael ei lechio ty fi yn yr fel, pan o'n tyfu fyny, fel dydy o ddim efo yr ystyriaethau yna ynglyn â'r gair yn fi bersonol, yn amlwg mae yna lot o bobl o pobl hun sydd yn clywed y term, a mae o'n fel trigger iddyn nhw, oherwydd dyna oedd yn cael ei weiddi yn nhw. Achos dwi'n tan yn ddiweddar, tan y blynyddoedd dwytha yma, pan ni'n clywed gair queer, o'n i'n cysylltu o'r rhywun fucking queer. So fela. So fela, tan i ti weld o mwy a mwy rwan, a bobl yn kind of bod identify as queer, ti'n mond rwan, dwi'n meddwl, mae o'n dechrau dod yn fwy, mae bobl yn iwsio fel ni'n dweud, fatha bro term, a hefyd dyn nhw'n gorau bod fatha, dwi'n gay, lesbian, pan, bi, whatever. Ie, dyna di'r ddeuoliaeth gyntaf fewn y gymuned ar hyn o bryd, ydy fel yr labelu microscopic yma, fel dwi yn two-spirit, non-binary, gender non-conforming, pansexual. Ac erbyn i chdi dod i ddiwedd hynny, ti wedi estroni person sy'n lle ddim mor addysgiedig ar y terma. Maen nhw mewn byd gwahanol ac dydych chi ddim yn siarad yr un iaith. Ie, dyna pan bobl yn cymryd y piss yn efo. So the whole thing that identifies as a toaster, fuck off. Well, yeah, just Piers Morgan, basically. Just Piers Morgan, basically. Oh, true. Ond ti'n allu fel, dwi'n meddwl bod achos bod o'n... Dyn nhw'n dallt o... Dwi'n dallt cyn lleiad ohono fo, ond dwi... Ie, os da ni'n stryglo, popbaith sgyn... Ti'n gwybod fel, fatha... Def o'r rhyl i fel wybod... Ie, na'n union. Unrhyw beth am bobl sydd efo beth bach mwy anghyffredin. Ie, a dwi'n meddwl ffordd nhw o fatha... Dim copio, ond y reaction nhw wedyn ydi fatha... so os dwi eisiau identify fel nhw'n pam gwneud wneud... Dyna dwi'n meddwl. So fel ni'n dweud efo fatha... Bod fi'n cysylltu cwiar efo, rhywun yn dweud fucking cwiar. Ond dwi'n meddwl mae di newid yn y blynyddoedd dwytha. Ond mae bobl obviously dal yn defnyddio fatha gay, fatha insult. Ie, dwi'n meddwl mae'n rhyfedd, dwi'n meddwl yn yr gogledd yn enwedig fel mae o'n jyst yn rhan o'r lafariaeth i ddweud, mae hwnna'n gay. Mae gen i fi ffrindiau agos sy'n dal i ddefnyddio fo. Dwi'n meddwl y ffordd maen nhw'n ddefnyddio fo mor ar wahân i ystyr, mae kind of wedi colli. So, ddim yn upsetio fi. Mae'n amlwg, dwi'n peth gorau i wneud, ac yn amlwg mae yna lond byd o eiriau eraill yna i'w ddefnyddio. Ond dwi'n meddwl bod mae'n gymaint o ran o fel dafodiaeth pen llun y dde, hwnna'n gay. Kind of fel... Mae'n annoio fi, tol. Mae'n annoio fi, dibynnu ar pwy sy'n dweud o, ac pam y pryd mae'n dweud o. Na i ddweud o weithiau. Ond dwi'n teimlo bod fi'n dweud o, neu mae ffrindiau agos fi'n dweud o, neu mae mrawd fi'n dweud o, fatha cymryd yr un peth o fatha hawlio cwiar yn ôl. Ti'n allu dy feddwl? Ond pan mae rhywun yn bod fatha, mae'n fucking gay. Mae hynna'n... Ti'n lame, ti'n meddwl? Dwi'n siŵr, mae gen ti'n kind of y dau thing yn digwydd, lle mae gen ti gay yn golygu drwg, fel, mae hwnna'n gay, fel, neu os mae beth crapi'n digwydd chdi dwi'n meddwl, ti'n meddwl, fucking gay. Neu mae gen ti fel, mae hwnna yn hoyw, mae hwnna yn fel effeminate, neu mae hwnna yn rhyfedd, fel mae ddefnyddio fo fel yn offendio fi. Mae ddefnyddio fo'n drwg, dwi'n meddwl, just ddim byd i wneud o'r gair gwreiddiol. Ac dwi'n meddwl, yn yr ysgol, o'n i'n clywed lot mwy o'r fel gay, fel, da chi'n eistedd ochr o'ch gilydd, neu, ti'n ei wylaf o lla, gay. Ond o'ch ti'n clywed lot yn fel yr iard ysgol efo chi? O'n i'n oedd, a dwi'n meddwl dyna pam bod o dal yn pisio fi off. Achos yn aml iawn, beth dwi wedi ffindio di, pan mae bobl yn dweud fatha mae hwnna'n gay, neu mae hyn yn gay, neu whatever. Lame, ti'n meddwl, neu crap, ti'n meddwl. Mae yna air iddo fo iwsio'r gair yna. A fatha, ond fatha, achos yn ysgol dwi'n cofio fatha, fel ti'n dweud, ydych chi'n eistedd am eich whatever, mae hynna'n gay. Ond hefyd fatha, just stuff sydd ddim yn gallu bod yn gay, ddim yn ei sens, so dwi'n gwylltio fi. Ond hefyd, dwi'n dweud o fatha, cymryd y pace yn ironic, a dwi'n dall bod hynna'n really fatha... Dwi'n eog iawn o fel... Trio fel... Dwi'n kind of yn tanseilo pan mae'n ddrwg ydy'r beth yma ac yr damage maen nhw'n gael yn ni.
Ond maen nhw yn really funny. Fatha, yr jokes di bod, os ma drws y garage yn agor fel yma, sy'n ma'n cael. The fuck? Neu fatha, beth ar un, dyna best ti'n ge, ond maen nhw'n mynd be? Ti'n newid ei be? Ond fatha, Stupid. mae jyst yn fatha normalisio fod o gormod i'r bach gormod iddo fi. Fatha, mae o'n, mae o'n, especially os ti'n iau, mae'n cysylltu ge efo bath drwg syth bin. Cyn ti, yn dy fatha, gydwybod? Ie. Os da sy'n gair? Hynna. Fatha, cyn ti cweith dall beth ti'n dweud, ti'n cysylltu efo bath drwg. Ond, ie, fel ni'n dweud, mae'n weird o'n, achos dwi'n dweud hyglu o hyd. Ie. Mae'n ddrwg, ond mae'n kind of yn rhywbeth sydd yn cael ei ddysgu chdi, ti'n rili meddwl os amdano peth, a wedyn sgoro dad ddysgu yr ffordd yna o siarad neu ffordd yna o actio gwmpas bobl. Ac yn amlwg mae'n lot gwell dysgu'r ffordd iawn tro gyntaf yn hytrach na ail addysgu dy hun. Dwi'n meddwl bod o fatha'n, efo pethau fel dwi wedi kind of, achos bo fi yn reit shitty am, dwi'n iwsio fo, ond mae'n pisio fi up, mae'n bobl eraill yn dweud o. So dwi wedi kind of wneud conscious decision. Sut ti'n teimlo am fel pobl eraill yn defnyddio term da ni'n gael defnyddio, fel sut ti'n teimlo fel person hoyw? Fatha, enghraifft yr F-word ar gyfer ddynion, dwi'n defnyddio fo ymysg yn ffrindiau, ond dwi'n clywed o tu allan i hynny, mae'n rili'n cyndeirio fe gyda fi teimlo'n sal. Ie, na, oce. Alla'n meddwl mot o'n enghreiffdio ddo, fatha, really. Wel, yr un drwg, yr di-gair ar gyfer merched hoyw. Ie, oce, mae hynna'n... Ydy hwnna'n air ti'n... So dwi ddim yn licio fo. O gennau broblem dan efo tan... Fatha, tan o'n i'n ganol coleg, dwi'n meddwl. Basically, achos o'n i'n byw mewn tŷ yn coleg, lle dwi'n meddwl bod dros hanner ni yn gay, neu'n bisexual, neu'n queer. So, o'n i yn... Basically, oedd nhw, fatha, pawb yn tynnu ar ei gilydd. So o'n i'n deud beth. So yna rhywun ochr arall, shut up, you fucking dyke. Ti'n gwybod, fatha joke, funny. Ond yn dechrau ni, na, please, paid. Ond fatha, mae o di fatha neud o, so fatha, fi o gen issue hefo fo. Iddo fi rwan, it's not such a big thing. Ond fel ti'n dweud, tas na rhywun tu allan i criw ni'n dweud hynna. Sa rhywun Cerelo Street yn gweithio arno chdi. Ti fucking be, ie, swn i'n fuming. Fatha, swn i'n colin allan o'n sydd bin. So, ond allai'n meddwl am lot o derma dwi ddim yn sy'n gwyllio fi gymaint. I bobl tu allan i'r gymuned, I suppose, ni eisiau fo. So, gan bo hi yn wsos Pride Cymru, dwi yn quite ashamed i ddweud dwi'n mond i bod i un Pride. Dwi di bod i cwbl, dwi rioed i mwynhau Pride. Really? Na. Pam? So, yr cyntaf, so, na ddim posib mynd i rei yn Ngogledd Cymru, definitely ddim Mhenllyn. So'r cyntaf, swn i wedi gallu mynd i oedd yn Gaerdydd, sef Pride Cymru. Dyna ddys i brifysgol, neu? Na, so o'n i'n stydio'n Llundain, ond ddys i Gaerdydd am rha. Right. So dyna oedd lle oedd Pride Cymru, ac o'n i'n gweithio yn ystod y dydd, a jyst methu mynd. A wedyn, o'n i'n stuck yn Munich y flwyddyn wedyn pan o'n i fod yn yr un yn Llundain. A wedyn, o'n i efo rhyw ex, oedd pethau di mynd rili drwg erbyn hynna, so oedd o fel diwrnod gyfa, jyst o trio fel becra yn gwisgo bod i ciwio'r enfys, jyst yn fel gweiddi'r yn gilydd ar o'ch gongol stryd. Anyway, dyna di Pride, fel actually bod yn Pride. Dyna'n profiad i, beth amdano chdi? Yr un nes di, ddewa? Yr one time. O'n i'n, achos o'n i'n mwyn siŵr beth ddisgwyl, o'n i'n quite apprehensive o fynd i Pride ar ei oed, dwi'n gwybod pam. Dwi'n meddwl, o'n i'n teimlo bod o'n neud fi fatha very stereotypical, gwisgo rainbows, mynd i Pride, edrych fel ydw i. Ti'n gwybod y feddwl, o'n i ddim eisiau disgyn gormod, dim gormod, ond even mwy mewn i'r categori yna. Ond, eisiau fynd o'r ffrind y coleg fi, ag oedd o'n glas, fatha, oedd o'n, ti yn yma, ti just fatha, bob pethau mae gyd digwydd rownd o ti, ac nisio, mae hyn yn amazing, fatha. Rhwng pam yn canu yn rhywun don a deud rhywbeth, pawb yn cheerio, o ti'n cael y teimlad na o, ni. Ti'n gwybod, da ni yma, hefo'n gilydd i ddathlu hyn. Dwi wastad wedi teimlo bod o'n fwy o beth ar gyfer pobl ifanc yn ei arddegau fel i ddangos reit ma'r gymuned allan yma, dim ots pa mor wahanol ydych chi, dim ots pa mor rhyfedd ydych chi'n meddwl ydych chi. Mae'n wastad rhywun allan yna sy'n mynd i ddeall ydych chi. Na, mae'n bod o'n, os ti yn, enghraifft yn y sefyllfa di, os ti yn 18, byw'n Penllyn, kind of meld, mond fi sy'n yma, so ti yn cael dy daflu mewn i
pride yn rhywle, so ti'n meddwl, ma people. Ti'n gwybod fel? Ti'n teimlo fatha, so dwi'n weird, fatha dwi'n perthyn i hyn. Yr unig beth sydd yn kind of problematic amdan hynny ydy yr symudiad wedyn ydy i saniteiddio yr dathlu gyd. So, bob blwyddyn mae gen ti sgwrs yn digwydd ar Twitter, lle mae gen ti fel lluniau o ddynion mewn speedos a fel yr pups fetish yna, a pobl mewn gwisg fetish ac yn dweud, wel, dwi'n troi fyny fy mhlant i Pride a sbiwch dyma maen nhw'n weld. Dwi'n meddwl mae nhw'n sgwrs mor ddiddorol, cos dwi yn meddwl lle mae'n gwneud y gorau ar hyn o bryd ydy i'r ifanc. Y ffordd be mae di datblygu i fod ydy fel pobl mewn t-shirts yn sgwennu ac yn chwifo flags ac i ddangos pobl ifanc bod yn oce. Ond hefyd, i'r gwrthwynebu hynny, gen ti y gwraidd Pride ydy, mae'n brotest. Mae o'n bus canol i'r byd arall. Mae o'n i fod yn spectacle, mae fod yn extreme, mae o fod yn fel gwneud statement. Ynddi, a mae definitely yn gwneud hynna. Ond dwi'n meddwl bod o'n... fel ti'n dweud hefo'r thing efo fatha plant a falle, dwi'n meddwl bod o'n clas gallu mynd â plant yna a dangos iddyn nhw mor ifanc a sy'n bosib fatha exposure nhw i'r byd arall mae lle fysa bobl o blynyddoedd yn ôl ddim yn cael gweld. Dwi'n meddwl clas. Ond hefyd, mae yna ran o'n fi sydd fatha kind of grab yn ag ffoc ti isio i Pride. Ti'n gwybod fel? Dyna fel sef o fod. Ond hefyd, fe amdano fel yr ochr corporate o Pride, lle mae fel bancia, cwmni siwrans, i gyd yn fel llechaf pres, just i gael fel bod yna yn Pride efo'i banner. Mae definitely yn, mae cwmni a busnesau felly yn, fel ti'n dweud, just kind of whack a rainbow on it, a okay, great, then da ni'n include bobl. Kind of put your money where your mouth is, fatha, efo cwmnïau sydd yn fatha cefnogi charities neu falle mae'n mynd arall stwff drwy'r flwyddyn. Fatha... Yn union, fel, mae'n loads o arian yn cael ei fyswyddi mewn i'r performative, da ni yma, dyma ein logo ni efo flag ar iddo fo. Ond wedyn, i facio hynna nôl, sa byth fel yr donation i Stonewall neu yr rhoi'r arian yn gyson i gefnogi bobl yn y gymuned maen nhw yn deud i bod nhw'n gefnogi. Beth mae yna rei, dwi'n meddwl bod hanner digon, dwi'n meddwl bod busnesau as a whole yn gweld o fatha mis Pride, fatha rainbow yna fo, a wedyn nhw'n gwneud profit. Sgidio bacio. M&S LGBT sandwich. Oh my god, ie. Anhygoel, camp, high camp. O'n i fod yn flin, ond nath o just rili yn ei chwerthu. No, fair. Ond mae yna busnesau fatha, dwi'n cael ei brand, math o vodka. Oh, ie. Maen nhw'n fatha cefnogi charities a fatha pobl ifanc fatha hoyw drwy'r flwyddyn ers blynyddoedd. Mae angen mwy o hynna, ond hefyd, dwi'n cweit tôn efo hyn, achos, dyd o'n bod na... yna slim brwlio. Dwi'n bod na fatha... dyd o'n bod na fath o chocolate bar yn rhoi enfys ar thing nhw, ag yn neud adverts hefo enfys yn y cefndir a whatever, a siarad amdano fo. Ond dyn nhw ddim yn cefnogi rhywbeth drwy'r flwyddyn, mae'n shitty. Ond ar yr un pryd, mae'n codi ymwybyddiaeth. Mae o'n neud o yn fwy... Mae'n normalisio fo. So mae'n shitty, ond mae'n ddarn fi sy'n fatha. So ti'n gweld cwmni masif hefo enfys ar fo, mae'n ddarn o'n ti mewn yn mynd, ww! Ti'n dall wedi feddwl? Ac be am yn ddiweddar sut mae'r NHS di cael defnyddio ar enfys? Fuck off. Sut ti'n teimlo? Na. Ie. Fatha, achos di ddim just bod nhw wedi rhoi enfys ar ar yr whole fatha i support NHS. Di ddim just wedi rhoi enfys ar fo, maen nhw wedi rhoi logo. Gilbert Becker, chwech yw. Ie, a mae bobl just yn prynu flags Pride, ddim yn dall y gwahaniaeth. Dyna sy'n bygio fi. Wel, fi fe, i ddechrau fo, o'n i'n fatha, ffain, di o'n i'n berchan ar yr enfys. Fel, mae hwnnw'n sgwrdd, o'n i'n gweld o bach yn wirion i ddechrau fo, ond wedyn, dyma fi'n cerad o gwmpas yn ardal hen llun a gweld yr arwyddion gobaith mae tu allan i bob eglwys oedd yn lliw ar enfys. Ac yn efo, waw, mae'n Pride Month, dyna'n progresif, anhygoel, gefnogaeth gan yr eglwysi lleol.
Ond na, Ie. diolch NHS. Mae just yn fatha lwylio ti'n mynd i'r fatha false sense of security ma dwi'n meddwl. Ti'n meddwl fatha, a herwydd bod ni'n cysylltu fo mor gry hefo pride, achos literally dyna ydi o. So fel ti'n neud, ti'n cerdded o gwmpas, ti'n gweld tai yn hongian enfys allan o ffenestri, ti'n meddwl, yes, class, a wedyn ti'n sylwi, ond na, a be os ydyn nhw fatha'n massive homophobes, ti'n gwybod fel, a ti'n meddwl bod ti'n saff yn lle wyt ti? Ie, dwi'n meddwl bod pobl yn gwerthfawrogi faint ma gweld enfys tu allan i far neu restaurant neu hotel yn golygu, a fel sut ti wedyn yn gallu, ti ddim yn gorau code switcher, maen nhw'n gael o lle ti'n gorau fel lleihau dy hun ar ochr gwyr ohono chdi i kind of ffitio fewn. Ti'n gallu just bod yn chdi dy hun a peidio gorau bod yn... Wyt ti'n neud hynna, ti'n meddwl? Wel, dwi just mor homosexual drwy'r adag, mae'n anodd. Fel, dwi'n meddwl bod neb sy'n sbio na fi'n gallu dweud fel, beyond colour ladies. Fe wyt ti'n tonio beth lawr? Fatha dibynnu lle wyt ti'n pwysau rhwng Dwi'n meddwl yn llais dwi yn eitha, fel, dwi'n cofio pobl camp o'n i'n weld ar dyledyn tyfu fyny, wastad yn siarad fel ma, so dwi'n wastad really conscious bod fi ddim yn siarad fel ma. So be ti'n licio hynna? Ti'n licio cysylltu? Wel, yn ymhenni, mae'n sy'n golygu fel, yr homosexual bach, dyna sy'n ma pobl Sgyn ti lais straight? Dwi'n weithiau dwi yn dyfnhau ar bwrpas, ag, ond hefyd mae'r llais yna wedi bod yn ddefnyddiol os dwi ar tiw bril uchel neu mewn clwb. Mari, fi'n wastad yn clywed y llais ma, hyn os ti fel milltiroedd i ffwrdd ti'n clywed y llais ma. I hear a gay. Pan dyn chdi, so beth ti'n fel chwarae lawr pan ti ddim mewn awyrgylch saff? Na ddim rili, achos dwi'n meddwl bod fi roed i teimlo ddim yn saff, mond pan dwi hefo nghariad un yn beth felly. So fatha nhw'n gollon dilo, math yna beth. Ond diolch even yn conversation ti'n gael, dwi'n meddwl bod y ddwy ni just automatically yn bod fatha, let's pick this up wedyn, ti'n gwybod y feddwl? Oherwydd, achos dwi'n cofio rhywbeth oedden ni'n cerdded fatha i siop, a nath yna 2 foi mae gerdded allan o flaen ni, o rhyw gaffi, ag stopio a cael full-on stare, glansio nôl, fel yr hyn, ac oedden nhw'n fatha'n huge, fatha, a just fatha bach yn fatha intimidating. Oedden ni a dyn oedden ni yn y siop, a dyn ni bod fatha, ti'n gwybod heina tu nôl ni, ac ie, na, dwi wedi spot, fatha, mae jyst yn rhywbeth ti'n aware o. Dwi'n meddwl bod fi yn, fatha, all of a sudden, bod fatha, haia dal, ti'n oce? Dwi'n bela, ond dwi yn, just yn ddim rhoi llawer coes, ddim yn... Ti'n gwybod i feddwl? Ie, ond bod ni dau yn hoyw, mae'n profiadau ni wedi bod rili gwahanol. Fel, sut ti'n gweld y brofiad i fel merch hoyw? Sut ti'n meddwl bod wedi bod yn wahanol i eich profiadau swn i wedi gael? Dwi'n meddwl... Fatha, so ti'n dweud dwi'n bod... So ti'n gafel llaw hogyn, cerdded lawr stryd, eich cael bach o smooch. Be reactions ti'n meddwl ti'n gael? Abuse a pobl yn... Sut fa? Casineb, chafi... Dwi wedi cael chafi... Dynion sydd sy'n teimlo yn digon cyffyrddus i fod yn gweithio abuse pobl ar y stryd. Swn i yn cael... So, yr at fatha... Y peth lleia swn i'n gael fatha whistle neu oi, neu fatha go on girls neu can I watch, rhywbeth felly. Lle fatha... Nath o literally digwydd diwrnod ymhen blwyddi. So dwytha, kind of thing. So fatha, o'n i wedi cael diwrnod really nice, whatever, carad, fi wedi surprise fi, hyn i gyd, whatever. Gwneud, dwi wedi cael diwrnod clas, diolch, whatever. Bach o smooch, so, ni di meddwi. Boys ma'n carad heibio, kind of just like gweiddi stuff, ond dyna'r thing, mae'n wahanol, dio ddim yn fatha, mae hyn yn disgusting, mae'n fatha, like, can I watch, so mae nhw'n actively, a mae'n neud ti ddim yn anghyfforddus mewn ffordd hollol wahanol. Wel, dyna sy'n rhyfedd, cos mae gen ti hynny ond hefyd, mae fel, sy'n neb yn hoffi gwylio rhyw lesbianaidd mwy na dynion sydd... Yn cysau, fatha... Ond os mae'n ddau fi, mae'n just yn echa fi kind of thing. Sy'n just yn, o gam bod ni'n byw yn y patriarchy lle dynion sydd yn kind of deud beth sy'n oce, beth sydd ddim. Dwi wedi cael magu ar y ffaith bod y rhyw dwi'n gweld yn echa fi. Ond sy'n na i gael pethau fel ar y stryd yn da, so passing, dyn nhw'n meddwl byd ohono fo wedyn, mae'n bygio fi am ddiwrnodau wedyn. Ond na i hefyd gael
So deud fatha bod ti ta'r night out o'r efo ti'n eich siarad efo rhywun o smoking or whatever. A mae'r boi, a thing is, dwi wedi cael yn gynhogio ag enod. Mae'n fatha, cos ti'n gay or whatever. Siarad amdano bath. A wedyn, so be na i gael ydi fatha, so sut ma lesbians yn cael sex? So, a dyn fatha, so ydi actually sex? Fatha, obsession, mae pawb yn obsessed. Dylsa bod chi'n cael eisiau strap-on. Shit fel la. Ti'n gwybod feddwl? Mystery of the Sphinx, lesbian sex. Ond iddo fi, mae hynna'n homophobic. Of course. Ond dyn nhw'n gweld efo. Na, dwi'n homophobic de. Ond, os does am dick, ydy o'n sex. Mae o'n math wahanol o, fel ar y stryd, that passing fatha, go on girls, kind of thing. Mae'n math wahanol, ond mae'n horrible. Mae'n cwestiynu, mae'n fatha bod nhw'n cwestiynu chdi ag bob dim ffordd ti'n byw. Ti'n fel, mae'n horrible. Ti wedi cael fel trais yn erbyn chdi am bod, fel, ar y stryd neu beth? Na, dim byd fatha physical, so sy'n ei bod wedi trio fatha ymosod arno fi. Ond pobl jyst yn, hogia, jyst yn stopio, stereo, dilyn ti dipyn bach, gweiddi stwff, egio gilydd ar, stwff fel la. A mae jyst yn, mae'n really scary. Mae'n achos, mae'r ti a nhw'n gwybod completely be maen nhw'n capable o. A mae, os ti ddim yn, achos mae'n weird balance ma, fatha ti isio sefyll fyny a bod fatha fuck off, fatha colin allan o fo, fatha mynd yn disgusting, ond hefyd ti'n isio mynd gormod yn their face. Yn union, mae'r balance man. A mae'n crazy bod ti dal yn gorau meddwl bod yn fucking 2020. Yeah. Wel, fel misoedd yn ôl, o'na ddwy ferch na ar yr night bus yn Llundain. O'na criw o lads yn cefn y bus yn fel gweud yn nhw fel kiss go on, gnet o gwn i weld. Ac un yn nhw fel na, di hyn, ma'n oce, ddech chi'n cael siarad efo fi fel, a sefyll fyny i ceisio fel plead a case kind of thing. Ac nath ddwy'n yn nhw endio fyny, gwaed yn bod man. Mae fatha'r thing ma o fatha, dwi'n meddwl bod fatha, mae pobl rei pobl yn meddwl fatha, okay, mae hogia gay yn disgusting, ond mae genod gay just yna, fatha, pleser nhw. Diolch yn thing go wir, ti yna i entertainio fi, ti'n gwybod feddwl. Ond dwi'n meddwl, y profiad dwi wedi gael o bobl yn dweud peth ar y stryd, fel dwi wedi cael bygythiadau o drais ag dwi wedi bod yn fel mynd efo boi ac rhywun yn pasio eich fi, fel beth ti'n dweud boi, ag gafodd o'i bench yn y wyneb. Really? A hyn, blwyddyn yn ôl. Ond hefyd dwi'n meddwl, beth sy'n ddiddorol o ran, dwi eisiau kind of quote Madonna ar fama, ond dwi kind of ddim eisiau hefyd. Ti'n falle mae'n deud, girls can wear jeans and cut their hair short, wear shirts and boots because it's okay to be a boy. But for a boy to look like a girl is degrading because you think that being a girl is degrading. So kind of thing na o, mae gymdeithas kind of yn derbyn merched chydig bach mwy dynol, ond dynion merchetaidd Definitely. Ddim cweit yn cael ei derbyn fel o gwbl. Mae o'n fatha, os ti'n meddwl amdan fatha androgyny, fel ti'n dweud o, ie? Androgyny. Ti'n meddwl amdan merched mewn siwt ac fatha, fox, be hos mae hi'n edrych, whatever, mae hi'n rocio loc yna. Ond dyn mewn ffrog. Queer, fucking queer. Ti'n gwybod meddwl? Ti'n gwybod meddwl? Mae hynny fel colur, heels, fel unrhyw ddyn sy'n cael ei weld yn gwisgo hynny. Mae unau yn codi pwys ar bobl, neu mae o'n codi cwilydd. Dwi'n meddwl y cwilydd ydy y peth sy'n cael chdi fwyaf. Dwi'n meddwl dyna pan bod balchder fel term yn un mor ddefnyddiol. Cos ti'n teimlo'r siom yna, mae'r siom yna yn ddyfn tu mewn i chdi. A mae wythnos fel Pred Cymru sy'n cyfle i fel, really, edrych yn yw'n abydyd na, dwi'n falch o bwyd dwi. Bendant, ac os ti'n gallu, fatha, os ti'n gallu gweld pethau in real life, neu ar social media, neu ar teledu, o dynion yn gwisgo make-up, dynion mewn sgertiau, merched yn gwisgo siwt, merched yn gafod dilo, hogiau'n swsio, wbath fel hyn, mae o'n yn ifanc iawn, mae o'n neud ti feddwl, dwi'n perthyn i wbath arall, dwi ddim ben yn hun, I have allies. A dwi'n meddwl bod e hefyd yn bwysig bod ni'n cydnabod ein braint ni, bod da ni'n wyn, da ni'n cis, fel, allan dychmygu, mae'n digon anodd gwneud hyn, allan dychmygu swn i yn berson dyr ben hyn, a swn i definitely methu dychmygu swn i'n berson traws, fel, just yrbu, pobl yn teimlo bod nhw
just yn cael llechio beauty ydych chi, a bod yr cyfryngau kind of yn dweud, ers dechrau cyfryngau wedi dweud fel ti'n cael cymdymig o'r bobl yma, ti'n cael achos mae o'n... llechio beauty at y bobl yma. Mae o'n, dwi'n meddwl bod o'n fatha... Oce, dwi'n gwybod iawn. Ti'n meddwl dan Young Farmers? Mae nhw'n siŵr, mae yna sketch. Sut da ni'n neud y sketch mae'n ffynnu? Da ni'n rhoi boi mewn ffrog. Mae'n cael ei bob tro, a dwi'n ffaith syd, mae hwn yn cael ei ddarchedu ar S4C. Dwi'n ddim yn ffynnu, mae'n ddiog. A mae o'n reinforcio just o bath mor... Dyna, humor diog. Diog. Gan i ffindio rhywun i... Gan i ffindio rhywun sydd really just y person haws i lecha bric at. Bendant, na, dyna dio. Mae o'n... so fel ti'n dweud, dwi'n meddwl bod ni'n... Da ni yn freintiedig mewn cymuned sydd yn hanesyddol yn ddifreintiedig. Dwi'n ddyn erbyn hynny, fel... O fewn yr byd LGBTQ+, fi yw fel yr brenin drwg o fewn y gymdeithas. Fel, enghraifft, so dwi'n gweithio fewn bywyd nos yn Llundain, mae yna fel dega ar ddega o fars, clubs, sonas, hoyw. Ar gyfer merched hoyw, mae yna rhyw un nos ferchar, a mae yna un selar bach yn Soho, sydd fel ti'n anadlu, anadl bobl eraill yr holl amser ti yna. Dwi'n meddwl unwaith wedi bod mewn fatha lesbian bar neu club, no felly. Dwi'n dall beth i feddwl efo hynna. Ond dwi'n meddwl bod o'n... Ond hefyd, dwi'n meddwl bod fatha fyswn i byth yn cerad mewn i fatha gay club a bod fatha, mae jyst yn llawn dynion. Achos dwi'n meddwl bod dwi'n cysylltu hefo, dwi'n mynd i fynd, dwi'n teimlo saff, dwi'n ymwneud gael hwyl. A dwi'n gwybod, ond dwi'n teimlo bod yna ddynion hoyw yn teimlo na dyna yw lle nhw. Fi ddim yn un ohonyn nhw o bellffordd, ond mae yna ddynion yn teimlo fel dyma di'n lle ni i fod yn hynna, a fel lot o fariau wedi cael fflac yn ddiweddar am, cwbl fynyddoedd yn ôl, am wrthod merched yn gyfan gwbl. Really? Ni'n mynd o? Gosa bod nhw'n gallu fel profi bod nhw'n hoyw nhw fath, ond sut ti'n ei hyn ar ddrws o flaen bouncer. Dwi wedi cael hyn mewn amball i clwb smoking area mewn clwb ynddo. So fatha, whatever, so sy'n late, whatever, dych just dechrau siarad efo rhywun, dych siarad efo hogia, ac maen nhw'n gay, a maen nhw'n, be dwi wedi gael 3 neu 4 weithiau ydi hogia gay yn bod, dwi'n meddwl yn licio lesbians, ond dwi'n licio chdi. Dwi'n meddwl bod o fatha, mae fatha, diolch ond gan i just... na. O'n i'n meddwl bod chdi'n mynd i fel hollol hanol yna. Ti'n meddwl? Cys dwi yn y mywyd wedi fflirtio fo sawl lesbian ar nos yn allan. Cys o'n i'n fel, hogia cute. Mwy fel mask presenting. Yn dechrau fel hogia cute a sawl noson dwi wedi fel... Hei, sy'n mynd, a dwi'n sgol man. So dyna ddim rhofedi. Ti'n meddwl, tan bythefnos nôl, o gynnau gwall union wrth chdi. So sy'n wedi bod yn matching. Ond dwi'n dall yna, mae'r ffasiwn yma... Mae mor rhyfedd sy'n kind of yn croesi yn y canol. Mae yna rhyw fatha overlap ma o... Dwi'n yn gwybod os ti'n boi gay neu lesbian. Definitely. So be oedd ymateb teulu a ffrindiau, os nhw, pan eithaf allan, oedd nhw'r un peth neu oedd nhw'n wahanol? Ffrindiau yn rili groesawgar, ac yn amlwg, dwi'n meddwl, general consensus oedd... Ond dwi'n meddwl teulu, oedd yn ar y deg, oedd yn awkward, a oedd yn rili ddim yr moment Hollywood ma o fel eistedd pawb lawr yn stafell fyw yn mynd, mam, dad, dwi'n faggot. Just ddim, rili, nath hynna ddim digwydd. Ben dan i chdi? Oedd o yn... Oedd ar ffrindiau teulu ar wahân, oedd o'n lot o fatha, yr un peth o fatha, diolch yn sioc mwy yn y byd, Cadi. Achos... Ond, mae o'n... Efo teulu oedd o fatha, nes i dweud, ac oedd o just yn fatha... excited, cos dwi'n bod gyda fi date, o'n i. Ac oedd o fatha, date efo hogan, ac oedd o fatha, cool, fatha, gaf fel llun, fatha, dydych chi'n mynd, oedd o'n... Doedd na ddim fatha... wow, ysbryd ti'n gwybod hyn, a fatha, dwi'n cael chat efo ti amdan, exactly, doedd na ddim o hynna. Ond dwi'n fully aware bod ydy pawb ddim yn cael yr ymateb yna. Mae'n gallu bod yn anodd o build-up huge, ond o'n i'n ffodus iawn bod oedd o just yn fatha, by the way, dwi angen just deita ti hyn. Dwi'n fel? Wel, dyna pan bod
digartrefedd, o fewn digartrefedd, mae yna loads mwy o bobl LGBT+, gan bod pobl ddim yn cael y croeso gafon ni. Na, bendant. A dwi'n fully aware bod fatha... Mae quite shitty, actually, achos mae bobl yn bod fatha... Mae'n annoying, cos mae bobl yn fatha, be nath mam dad chi ddweud? Yn disgwyl fatha, well. Ond dwi'n joke am... Exactly. Ond dwi'n joke amdano fo, mae'n fucking digwydd, so fel. So dwi'n gorau constantly deithio ni fatha, na, fatha, ti'n lwcus, dim fatha, ond mae pobl yn neud big deal anna fo. Ti'n lwcus. Na, cytunaf. So, wyt ti yn meddwl bod pobl straight yn gallu bod yn alaeth cry i LGBT community? Wrth gwrs, fel oedd y plus yn LGBT plus yn arfer cynnwys am alau, so maen nhw'n rhan o'r gymuned, definitely. Ond dio ddim yn achos o fel gwisgo dy hun fyny mewn sequins a troi fyny'n wasted ar ddiwrnod Pride a fel cadans efo rhyw drag queen. Dyna cweith ddim digon, just i chdi mwynhau dy hun. Dwi'n meddwl, os ti isio cael yr label o fod yn alau, rhaid chdi addysgu dy hun yn gyntaf, ac yn ail, rhaid chdi fod yn barchus o fewn amgylchiadau cwiar a peidio canoli dy hun mewn unrhyw sefyllfa lle dwi'n rili dim amdano chdi. A hefyd coli bobl allan, dwi'n meddwl. Na, bod dim ti dweud definitely, ond dwi'n meddwl o ran day-to-day fatha, mae'n joke quite shitty yn cael ei wneud. Colin allan yna fo, a ddysgad y deulu di. Os yna sgyn ti dad neu uncle neu brawd, pam dwi'n mynd am hogia, sorry. Ond sgyn ti rhywun yn dy deulu di. Sydd yn lesbians, diolch. Ond na, sydd yn neud jokes neu sydd yn, ddim ella yn gwybod digon so reaction nhw ydi neud joke neu back i ffwr. Addysgu nhw. Dwi'n meddwl dyna day-to-day ydy'r ffordd gorau i wneud. Bersonol. Cytuno? Na, cytuno. So, na, dyna ni, diolch i chi am joinio ni yn y podcast yma ar yr wsos hyfryd yma. Ifan, diolch. Pleser, wrth gwrs. Gobeithio bod chi di joio, dysgu, bod ni di normalisio fo'r wsos ydych chi. Any questions, hit us up. Joiniwch, na, fuck's sake, dwi'n fucking gwybod beth. Fuck me. Okay. Na, o'r bethau, cwbl ti eisiau dweud ydy, i wneud o'n haws chdi. So, gobeithio bod chdi dysgu, hwnna'n bwysig.